haping tibino hamen bagai balaikano tongthomani klaika ingkai sini kaisa tibrasam mothangnai scheme hunai जों चालु खायका solirika जों aboni bisingte जों funding khainai ingka hapung hatai ganangai tibrasarok masaya manangya lama korei sorok korei noku korei bithi barai masaya borok sogoi klai dongha tini 25-26 jona borono जों naharai recover khaigra kha ingka borono tago ko tini pohor tini boyar ingkai sanjana ingkai bijoy ingkai sayarani borok shooting kha eta butong ko patient to kuplungno surjo tini tukha boto admission sigo ingkai जों borono naijani dino 70-80,000 rang thango ingka ang tini jora to tini sik jora keboni khoksa rang naya kho funding bo khaya ko ingka ang abono wansuka tibrasam mothangnai hine kaisa scheme जों matu bukha sini organization je funding khainan bagai Baithangnisal foundation ni je account number tomo 98621277720 arano gpay khlaimano जों abo march ni 1 tarikh kha white paper release khainai je busuk fund maka busuk baikha जों abo totally white paper by release khainai ingka abo bagai secure safety protection जों kaham kai gasini screen o number rijak tongnai patient helpline tongnai patient naijanani bagai rogi sugi hingkai on number of help ko phone khaidi norok naijanan bagai on norno recover khaijangnai tubjangnai tei norok picha khoksa khongnai norok je mantei je suksang norok subanan bagai sini helpline number tongnai tolabo contact number gpay number tei account number oro norok khoksa khongnai sara tibrasan tibrani borok no joto subaiman norok ni khoksa anthani kutini saman tabo am bagai norok joto no koyo ano subanani ani organization no subanani ani teamwork no jate subanan bagai tinin simi o helpline florika norok hamja kha kai ang borok no tebo kaham kai service manai am bagai norok no koyo subadi sungni sini organization no sini team no sungjate tibra hasteni joto lukorong no masaya manangya no khu korei bongni basic rights maya ang tongmani jaga sung awareness khimani basic rights imanani tei bororokni masaya manangya jaga sung timely bongno pusogoi manani samung nungmo tei tibra hasteni joto hapung hatayo khlaioi sogoi tongnai bithi barai masaya doctor ma naijaiga bongno sung naimanan bagai norongni subasoni bisingtei o samurno success khalaiman bagai nordo tonmo koyo sungno o fund o duration khlaigan bagai ani auto rok je mayang tongmarok kha modomang khata auto to 388 ta auto rikha continue ri tongo tini kanchanpur ni simi sengkha kanchanpur tini 5 ta auto first tini no yakarnai kanchanpur sub division no tini simi ayango start kha ingkai mars ni simi ka sung sauto sengnai installment rok modoman installment ingkai 90 ta auto ni installment phayo bad bai khai miaro kisa settle khalai sawal laika next month over ranan ni kok tongo 2-3 ta installment kha apato phaiyang tongkota january nang 300 ta auto na mane khapsu jakha 388 ta total 300 jora rijak na january o sinang 300 ta rana kok tong mane january ya sini 3000 ta total ko ase 2025 ni project 1000 ta tong mane te 2000 ta tukha special project 1000 ta registered project 1000 ta unregistered project 1000 ta amar kache 3000 ta scheme 2025 ni bising rijak nai atine o je katal scheme thangka amotamo tibrasam mothangnai scheme amke no help khaidi amte help sung help khainai sung borong subanan bagai sung bo asuk sugya sung bo asuk sini thane ba asuk phan kore sung lukuno subanan bagai lukuni phan nang lukuno subanan bagai lukuni phan nang gai totally sung help khaimani abo totally transparency khaijaknai white paper release khainai sung every month ni ek tarikh sung white paper release busuk phaiga busuk thangka screen ya bank statement sung release khainai public ni aro asono khulum ka hambai